Hnub no yog sawv kev mus teb chaws Nplog lawm. Nyob zoo nej sawv daws lawm. Tub kawm nyob Vietnam Nam ces los tsev ces khoom ntau cuag no lawm. Khoom ces tsheej thiaj no, ob lub tsheb nkaus tab sis mas ntim tsis tas. Peb yuav cov tsheb pw xwb no tab sis peb tsis tau tsheb pw, peb tau cov tsheb zaum, ib co qaug tsheb yuav cas. Khoom ces ntau ntau, cov nai tsheb ces ntshai peb cov khoom yuav. Sab hauv puv tag, sab tom nram pob tw no los puv tas li lub tsheb no. Ho tshuav pab tom no, pab no pais Txawv Kheem, pab no pais Xeev Khuam a. Pais Xeev Khuam a. Về trước nha em nha. Neeg hia Nplog ces vam npaum no, tus twg los tus vam li vam yuav mus tsev xwb. Tus no yog Kiab, tus no yog peb tus my girl in my heart. Mus tsev tseg nyob na. Cov hluas nkauj no los npaj khoom mus tsev. Pais koj los tais na. Xub di khwv kan. Ua live sot, thaij video. Pem no peb cov nyuam Hmoob xwb. Peb cov ua tij yuav mus ces lawv kho siab lawv tuaj nyob pem no tsheej pab xa peb. Tus aib ntoo kaus mom liab peb tham tus nyuam hluas nkauj Hmoob Nyab Laj tuaj xa thiab na. Nyias mus nyias niam tuaj xa nyias tus hlub. Kuv mus poob tej teeb loj ib loj xwb. Poob cog dej nag ntws npaum ko nag ua tas xwb. Kuv tuaj ke xwb. Mam li yaj pais, mam li yaj pais Xeev Khuam na. Tus no cov noob. Mas sib ntsib tom laus lawm. Txog lus hoob npas ib leeg npias dawb na. Khoom pawg lug npaum no na. Cov khoom no tseem ntau tshaj lub tsheb. Lub tsheb no me tab sis khoom ces tsheej pawg no cov. Peb cov noob yuav mus tsev, nqa khoom tsheej phab tsheej pheev no xwb yuav cas. Cov no cov duab, peb cov muam Hmoob lawv tuaj tom no lawv nquag nquag lawv xaws na, xaws tau ntau npaum no, tsib daig plaub daig. Kuv hluas nkauj los kuj xaws tau ib co nqa mus tsev thiab na. Xaws nqa mus rau nws niam nws txiv lawv tau saib. Tsheb VIP thiab. No yog tsev kawm, tuaj kawm peb xyoos ntawm lub tsev kawm no. Plaub xyoos. Tom qab tig mus rau peb lub yuav los mus tsev, lub no yog lub peb yuav los mus tsev. Cawb kas U Dum Xais, Luam Npas. Ib txoj kev mus kawm ntawv mas ua rau yus nyuaj siab npaum no na. Thaum mus kawm ntawv los nyuaj siab npaum no, thaum los tsev los nyuaj siab npaum no. Nyuaj siab qhov qaug tsheb dhau. No ntshe tau qhais qhauj piaj ob peb lwm thiaj txog tsev.